Í þessu dæmi þá erum við með 3 og 15, þannig að 3 gengur upp í 15, við getum tekið það út fyrir 3. Og til þess að halda áfram að þáttar sem að taka út sameiginlega stærði, við sjáum að við erum x í öðru og x í þriðja. Við getum tekið út lægsta sameiginlega veldi í þessu. Þannig að við getum við rauninni tekið út x í öðru. Við getum aldrei tekið út x í þriðja, af því að það gengur erfilega að margfalda það upp í x í öðru. En gerum við þetta svona, og svo sjáum við varandi upsilonin, að þar erum við líka með minnsta sameiginlega þáttin, upsilon í öðru. Og þetta tökum við út fyrir sig að gerum það. Og nú myndi ég hugsa að 3 sinnum 3 er náttúrulega bara 3 sinnum 1 er 3. X í öðru, við erum með það. Og eina sem við vantar núna inn í svigan er upsilon. Af því að upsilon í öðru sinnum upsilon í fyrsta verður upsilon í þriðja. Hitt er eins, þannig að við þurfum ekkert að setja það inn í svigan. Ok, og svo pluss. Og nú ætla ég að hugsa að 3 sinnum hvað er 15? Ég set 5. Og núna vantar mig að hækka x í öðru sem er fyrir utan upp í x í þriðja, þannig að ég margfalda það með x. Og mér vantar einnig að hækka upsilon í öðru upp í upsilon í öðru, þannig að ég þarf ekki að gera meira. Þannig að þá er þetta svona og þetta er niðurstaðan okkar.